Dam le cak le lungawi tein kan um tlang maw? Duhdawtnak kan timi Pathian le minung karlak ih duhdawtnak dawnkham ṭheutu ziang pawl a si? Thukam 10 kan zoh asile pali lam hi cu Pathian le minung karlak ih pehtlaih awknak a si ih paruk lam kha cu minung karlak ih thuhla pehtlaih awknak a si. Cuih thukam 10 khi Jesuh Khrih nih pahnih in a famkimter. Cucu Bawipa na Pathian kha na thinlung zaten, na nunnak zaten, na cahnak zaten le na fimnak zaten na duhdawt pei, duhdawtnak. Pahnihnak ahcun nangmah le nangmah na duhdaw aw vekin na innnen, na vengnen, na minungpi na duhdawt pei ti pahnih tein a famkimter. Asile cuih Pathian thawn kan karlak ih duhdawtnak dawnkham ṭheutu hi ziang thil pawl a si? Caan kan pekmi pawl khi kan duh bikmi le kan hiar bikmi pawl kha a si ṭheu. Leilung tlun ah hin neih le siah mawinak, lennak phunphun a ṭhangso tikah Khristian pawl khal in Pathian hi ka duh bik ko, ka rinsan bik ko, amah lawng hi a nung Pathian a si ti kan zum ko nain kan caan pawl khi Pathian thangṭhatnak, Pathian thawn pawlkomnak hrangah kan hmang siang nawn lo. Neih le siah hawlnak ah nitin sun tin kha ka man lo, ka buai ti ringring. Cumi nih khan khawm caan, caan khat te hman caan kan pek thei nawn lo. Pathian ka duh kan ti ko nain kan duh taktakmi hi leilung tlun neih le siah, lennak, mawinak, mingthannak pawl hi a si ṭheu. Ziang ruangah kan rel thei ti si le caan kan pek tluk. Pathian hi biakinn khawm feh ding, Pathian biak ding ti kan thei ko nain theih na cingin cunak ih thupi sawn ih kan retmi hnaṭuan ah paisa ngah dingah kan caan maw kan pek? Pathian hi a ṭhenrekte kan pekmi ah lungkim lungawi ding hi kan ruat ṭheu. Pathian hi pumhlum duhtu a si. Na nunnak zaten, na ruahnak zaten, na thazaang zaten, na fimnak zate thawn duhdawt ding kha anih a duhmi a si. A ṭhenhrek, a hleifual caan, kan man caan te lawng ih Pathian caan kan pek kha Pathian ih duhmi a si rimrim lo. Caan tampi ah khawm kan feh asile kan hnaṭuan kan sungral ding ih, sumpai dah mal deuh kan ngah ding ih kan harsa pang ding kan ti. Pathian hi 100 ah 100 kan rinsan ih amah thawn caan hmang ding ih caan kan pek phawt ahcun Pathian nih a kilkhawl thlaw a suah rimrim a si ti hi a tak ih nuntu pawl, hmangtu pawl nunnak ah hin tetti a lang ringring a si. Damlo pittawp harsat kan ton caan ah ka sumpai, ka neih le siah, asilole, ka mingthannak, ka sunlawinak ti pawl na lam maw? Harsat mangbang pittawp na ton caan ah zo na lam ṭheu? Pathian thotho na lam si lo maw? Ziang ruangah caan ṭha kan nei lai caan ah Pathian duh bik ding caan kan pek pei lo ih caan sia tuk, caan ṭha lo tuk kan um tik lawngah Pathian ih duh bik le rinsan bik dingah khami rang lawngah kan rak hmang ṭheu. Cangan thiamtu pakhat nih a nganmi ka duh zetmi cu Pathian nih amah thawn pawlkomnak ding hrangah, biak awk theinak ding hrangah telephone ṭha bik hi a ti, dam lonak hi a si. Zumtu Khristian tampi hi kan dam, kan ṭha, kan tluang lai caan ah hin Pathian ziangah kan siar lo ih a theih te lo in kan thei. Asinain dam lonak, harsatnak te kan ton caan ahcun, "Bawipa, in damter aw, Bawipa, nangmah lawng, Bawipa, nangmah lo hi zianghman si lo," tiin Pathian kehram ah thungaithlak vekin kan kun sal ih kan dam, kan ṭha caan ah hin kan lo ral sal ṭheu. Cumi kha Pathian ka duhdawt bik kan ti thei pei maw? Asile zo pawl in saw Pathian thawn kan karlak ih duhdawtnak dawnkhamtu pawl kha kan buainak kha si ṭheu. Busy, ka man lo tluk kan ti ṭheumi kha kan ret dingmi cu hitin a si. Caan ṭha tampi kan ngah ko. Cumi sung ihsin hi caan a sunglawi bik. Kannih Khristian hrangah cun Nipi ni hi caan sunglawi em em ah kan rel tlangmi a si tikah, hi Nipi ni hi cu Pathian ka biaknak pumhlum siseh tiah caan kan pek ngam hi a ṭul hrimhrim. Tulai san ah hin ram ṭhangso le ram nuamnak ih um Laimi zumtu tampi pawl khal hi neih le siah rori hi sunsun zanzan kan dawi ih khawm kan man nawn lo. Khawm lo khal poi kan ti nawn lo. Minung hi thupiter thawn kan thupitermi pawl hi kan nun kha a si ṭheu. Tuah akasa tama pawl, lehpannak pawl nih sunsun zanzan in an lehpannak ah pakhatnak ngah thei dingin an zuam ei le in thawn a phunphun an cawmdawl awk ih cumi rang lawngte ah khan caan an sum le pai hi a thupi bik tiah a ruahtu pawl cun sumpai ngah thei dingin nitin suntin in thu an ruat rero, an tuah, an ṭuan, an hawl rero. Fimnak hi a thupi biktu pawl in sunsun zanzan fimnak lawnglawng, fimnak lawnglawng, fimnak lawnglawng kha an zir. Pathian a thupi biktu pawl cun, Bawipa, ka man lo, ka buai. Himi pawl thil ṭha, lei thil ṭha tampi ngah ding um na cingin, Bawipa, nangmah hrangah ka nung sawn ding. Nangmah thawn pawlkomnak, nangmah thawn caan nuam mang ka ril sawn ding. Pathian thawn caan mang ngah ding kha sunsun zanzan in an zuam bikmi a si ṭheu. Leidan ah na an ṭuan ve. Hi na ka ṭuanmi in tuizan khawm um si khaw, tuisun hi khawm caan si khaw, hi ka khawmnak, Pathian ka biak khawmnak hi in nainawktu a si pang lo dingin ziangtin thu an ruat ih khawm ngah dingin, khawm thei dingin caan an rak hawl ve. Cucu Pathian hi thupi bik ih a rettu pawl a si. Na nunnak ah cek sal aw. Na ṭuan thupi bik ah na ret maw? Leilung tlun fimthiamnak ah thupi bik ah na ret maw? Silole sum le pai, lehpannak ti pawl hi thupi bik ah na ret maw? Pathian hi thupi bik ah na ret. Thupi bik ih na retmi pawl kha nitin ih na dawi suakmi thil kha a si ṭheu. Na ruahnak, na kaa cun Pathian thupi bik na ti ko ding nain a taktak ih na ṭuan suakmi, na ṭuan buai, ka buai tuk, ka man lo, khawm ka feh man lo, ti ih kan puhmawh, kan hawl ringringmi kha na duh bikmi thil a si ruangah a si. Amen.